Nembak cewek gagal mulu, mending nembak bareng aku aja. Tonton video ini sampai habis. Sebelum menembak, kita wajib pakai pelindung yang lengkap ya. Mulai dari kacamata, vest, barbelt, semua sesuai SOP. Gak perlu khawatir, di sini kita ditemani instruktur profesional sehingga aman. Untuk unitnya ada kluk 17, kapas sampai MP5. Yuk langsung gas permainannya, ada KSC Tembak Target untuk melatih fokus, skill house, dan yang paling bikin deg-degan deathmatch permainan bergu. Jadi, tunggu apa lagi? Yuk langsung aja ke Satria Battleground, detailnya cek di sini ya. Ajak temanmu dan buktikan siapa yang paling jago untuk menembak. See you, aku tunggu.